Ntawm no yog peb tuaj tsev ntawm Roos Nroj na. Peb pab no yog pab pawg uas tuaj Xeev Khuam tuaj. Keej Koj Xab, mus me Koj Xab, Koj Xab. Peb lub tsev no yog uas 70 lab na. Tag nrho qhaj mwg lawv caij rau peb ces yog 70 lab na lub tsev no. Pab ntawm no. Lub tsev no yog peb peb leeg maum xwb na. Yog ib lub tsev uas ua tau zoo nkauj thiab ntxim yuav npauj nyuab heev na. Chav hauv no yog chav a coom thiab hwj qhua thiab chaw da dej nyob hauv tag nrho rau chav no na. Chav no peb koj xuv thaib los kawg ntawm no. Tej zaum uas ib as thiv ntawm no ces peb lawv koj lam qha no saum no twb yuav nto na. Peb pab pawg no pab pawg tsov ntxhuav yuav noj hmo ntuj tuaj Xeev Khuam tuaj na.